Zuangx mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie daaih gaeqv mbiaec maaic oc. Nduov ninh mbuo daaih maaiz mingh ndiev butv janx mingh zoux oc, bieqc โรงงาน oc. Mbuo gan jienv daaih mangc yie gaeqv mbiaec oc, yie gaeqv mbiaec maaic. Se taux daaih oc, mbiaec gorn. Mbiaec. Nyungc ga'naaiv mbiaec oc. Ninh maaih mbu'ziex norm mv bom maah. Yie gaeqv mingh maaic bun ninh mbuo. A'hnoi gaeqv nzunc nyei lorqc, ih hnoi daaih gaeqv. Norm njapc jiex naaiv hlo nyei, ndaauv nyei. Naaiv gengh torngv ga'daic hnangv. Nqen se nyorqv njiec, zorqv mv ziangx yaac. Yapc mv dongz nyei, bung se mv dongz nyei. Nyorqv ninh naaiv mbu'ndongx nyei, naaiv ninh mbuo nunc nungc naaiv. Gaeqv aqc nyei niaa. Nyei ndoih jienv nor. Norm, buo norm nyei loh. Maaih norm. Hnangv haaix nor gaeqv, mv baac zuqc kuv nyungc zuqc nyei gaeqv. haic, mv zuqc camv. Norm hlo jiex i norm 1 kilo lorqc. Nyei gorngv lomh oc. Yie se gaeqv ziangx nyei oc. Wuov ndongc naaiv norm oc. Gaeqv mbiaec maaic. Gaeqv ndongc naaiv hnangv lungh yietc duih mbiungc aqv nzuonx aqv. Ndongc naaiv hnangv oc. Mbiungc njiec daaih aqv. Lungh sorx tin sorx deic nyei. Duqv ndongc naaiv daaih, duqv mbu'ziex lomh daaih lorqc.